Yes, baby. Good morning. Good morning. I want talk to you about something. Why yuh bring back dat here? Yuh can't run away. Run away for what? Keep him back a work, man. Mm-hmm. Why? Nuh want him yah. Him have yuh ass under heavy manners, that's why. Yuh see how when him come here, first day him come here, him mek mi jump and lick mi back back. Mm-hmm. And lick mi all bout. A good. All mi back a hurt mi. Mek daddy gwaan, man. Mi tell daddy. Mi always tell yuh and she seh, who can't hear wah wah? Wah wah? Feel. Now yuh a feel. Mek daddy gwaan, man. Daddy fi come long time. Any other Dat yuh nuh fi get long time. Mek daddy lef friends, him nah go pretty. A go diss mi gwaan give inna him face. Mi waan see dat day. Mi waan see dat day. Yuh think yuh get to big woman dat yuh can do dat to yuh father? Mi waan see dat day. Mek sure yuh sell mi tickets. 'Cause mi nah miss dat one. 'Cause if yuh think seh yuh drop yuh back back now, try it. But mi waan see it, 'cause mi waan di joke. Yuh mad. Mi tell daddy, daddy come here. Lower yuh voice. Why come here fast? Him with him big, him with him big self come sit down a date. Like, yuh think him waan go work? Mm-hmm, mm-hmm. Who a provide? Mi waan go, mi waan go, mi can go back, mi can go back. Mi waan go run, I can go run, take a him. Aye. Huh? That's the real truth now. That's the real truth now. Yuh a brute, yuh. Ah, so daddy Hand inna yuh yard. So daddy Less trouble. Yuh know, see, since yuh father come, no man, no woman, no stranger come a di yard and seh, "Your daughter this, your daughter that." Until di truth come out, come out, come out. And go see yuh father. Come out. Mek yuh father deal wid yuh. Now yuh know what discipline is. And dat yuh fi get long time. Daddy, mi waan talk to yuh. What? Yuh feel like seh yuh waan look one sensible job. Den what mi a do, no job? Mm-mm. A no job. Working at home is better than work fi people. What yuh a do, that's not a job. I do sitting on di laptop doing nothing. So what mi a do? Yuh know, yuh can read? Daddy, all mi a seh so, a game deh deh so, game. Why yuh add inna di peanut butter? Yuh mama nuh waan it? Why yuh deh? Because yuh alone fi eat. Mm-hmm. A dat mi a seh, no, Daddy, don't. No, nobody else need fi eat. Daddy, yuh a talk bout dat. Mi a tell yuh seh yuh need fi go look a sensible job fi put food pon di table. 'Cause yuh see seh since yuh deh, everything a done. Because a go a more mouth. When yuh deh, a more mouth. Okay, so. Fi yuh mouth just come odda than yuh mouth again, yuh just crave, and yuh mouth just big. When yuh a eat, a di big spoon yuh use and di big plate dem. So, mi need fi go, mi need fi lef here. Go work somewhere else, so yuh can, so yuh can go run up and down, right? Wi nah run up and down, Daddy, a lie dem deh a tell fi why Mommy nuh talk bout di man dem weh him a keep. But she nuh talk bout dat. She come a talk bout wi. And wi nah do nothing. Your mommy a keep man. Mm-hmm. And a first thing yuh know bout dat. Because mi nuh chatty chatty like how she chatty chatty. Hun! Remember seh yuh seh it. Hun! Yes, yeah. Come here. Mi a come, hold on, let mi dry mi hand. Okay, babes. 'Cause mi waan know wah a gwaan, yuh know. Mi waan fi know wah a gwaan inna mi house when mi nuh deh yah. Talk to dem. She a seh yuh have whole heap a man a come yah. What? Tell yuh mother what yuh tell mi seh. Say it to my face, little girl. Daddy seh yuh have whole heap a man a come yah. A wah, Daddy? A dat yuh a cute, a dat yuh a fool di likkle girl head wid? Really? So what yuh do? Change round yuh mouth now. A wah yuh do? Mi will clap off yuh nose wid di laptop. Daddy, mi cyaan change round mi mouth, 'cause mouth cannot change, Daddy. Yuh see mi mouth change, it still black. Yuh know seh pickney a troublemaker. So which one? So hold on, di way yuh call mi in, what yuh did really believe? No, yuh see Daddy a tell lie. Daddy just a tell mouth to mi seh. Hush yuh mouth, big people a talk. Apart what yuh did really believe. She come back and seh, "Daddy, Mommy have a lot of man coming in here." Mm-hmm. So I seh, "How yuh know dat?" Mm-hmm. She seh, "All under di bed she deh most of di time. Yuh see yuh likkle gyal? Yuh see yuh?" Yuh see yuh, Daddy? Mi give yuh information bout under bed. Now yuh tell mi seh Mommy a carry man a hide man underneath bed. And last night when yuh a sleep, she think seh yuh know seh yuh carry man in here. Hey, hey, let people talk long enough, yuh know di truth. Mi ask yuh one more time. Wah yuh seh mother do when time nuh deh? Daddy. Yes. Mi turn to yuh and mi seh to yuh seh, Mommy nah do nothing. Move back up close. Yuh seh Mommy a carry man. Mi see di truth now. How yuh a jump so? Yuh see, as from now, anything yuh eat, yuh go and pay for out yuh lunch money. Yes. Mi nah pay fi nothing. Mi a go school, pay fi something. Yuh fi learn. Discipline yuh fi get. Yuh too damn lie, likkle girl. Yuh too damn lie. Daddy, talk to me. And mi who defend yuh. Weh yuh defend mi? Man come here fi beat dem. No. And mi defend dem. Wait, wait, wait. Put my life at risk. Mi see dem eyes. A like peanut butter mi did feed Bruno with, and Bruno did push di head in deh. I see my it. She nuh deserve nothing better. Yuh nuh deserve nothing better. Yes, Bruno. Ungrateful. Dog, yuh know what I realize? Mi tell yuh already seh di real peanut butter. And yuh know seh inna small house. Bruno, every time Bruno come, mi mek Mi nah lie, no dog nuh eat outta dat. Bruno push him head in deh every time when mi used to deh and put inna di corner when yuh go fight, mi think a one new peanut butter this. Trouble wanna trouble yuh, likkle girl. And di marking funny, yuh know. Mek mi know, yuh know. Di marking. Oh, yeah, laugh, man. Yes, yes, yuh lucky seh this time a di dog, next time a rat poison. Mi tell yuh how much time di trouble wanna trouble yuh. And every time mi call him, mi seh, meh! Dat yuh fi seh. Yuh get catch. Liar get catch. Weh yuh come from? Mi did outside a cut up di chicken back. So yuh haffi mek yuh own neighborhood seh weh yuh Yes, chicken back! Hi, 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 done. Today big Sunday, mi deh nyam chicken back. Yuh feel like yuh waan go back a work? Friday a pay chicken back and mackerel wi deh nyam. Yuh know when yuh did gone, wi did a nyam so much mackerel? So, yuh need fi go back a work and send down some money. 'Cause mi tired a di mackerel and di chicken back. Mi waan chicken now. Who never work? Mi did tell yuh fi come trouble mi up inna yuh back. Mi did tell yuh seh mi waan come a land. No. Mi did alright inna yuh back a run up and down. Mi never tell yuh mi waan come. Angry, yuh know. Now yuh see what mi haffi deal with. No, mi don't fight. Mommy, I'm a princess. Mi don't angry mommy. Mi nah turn yuh lie fi yuh. Now when di father come, mek him see di real unu. Let mi ask yuh a question. Unu deh have man? Come here. Mi talking to yuh. Unu deh have men? Let mi ask yuh something. Yuh have woman? No. No. Mi nah no maids. Let mi ask yuh again now. Yuh have a wife? Yes. Oh, ask mi question now again. Yuh have a husband? Yes. Come here. How much husband? Inna which house? Liquor. And inna yuh house, yuh seh yuh have mi own a house. Yuh idiot, dat. Yes, liquor. Let mi tell yuh something. Mi nuh grow up no pickney. Mi a pickney. Fi go have no man before time. Mi nuh have di man before time. Mi have di man after time. Liquor. Listen. And dat liquor again. Let mi hold on fi yuh. Liquor. Remember yuh have yuh first pickney when yuh a 15. Liquor again. Mi pass 15. And mi a teach yuh right. And yuh ears too hard. Yuh can't have man. It mean mi can have sex. But see ya. If mi did have somebody fi great mi up, so mi woulda do better. Two year a grow up pon di pum pum. Yuh feel like seh di man dem fi use dem hose pon yuh pum pum fi one time? A nuh hose dem have, a one hood. Jesus Christ, have mercy. And it too have horn. Yuh haffi find something big fi lick her with. Weh yuh a look fi glue for? Wi a never glue up under dat. Tell yuh waan glue up mi. Let's see a likkle girl. Yuh Rick, come. Find it, Popeye, find it. No, yuh, mi a seh no. Mi a go warn yuh. Yuh see? No warn her, Popeye, 'cause warn nah do. If yuh move, mi slap yuh outside. Mi a warn yuh. Di door shut. Warn nah do. Yuh fi tek lick. Yuh see any man yuh want, mek sure it's a book. Mi tell yuh seh mi a go send yuh back a one art school. Mi tell yuh seh mi a go send yuh go back a one art school. Yuh see when a run, run, What is art school? Mi nuh waan do no drawing. No, art school meaning dem unu a go learn fi spread bed, because yuh can't spread bed. Man done deh. Lord God. A cops yuh haffi go send dis yah one. No bother, no bother. It too late fi dis yah one. Mi done gone through di gate, yuh can't hold mi back. It too late. Nobody go prison fi her. Yuh done decide. Mi done spend pon her. Yeah man, mi done too. Mi done. Mi done too. 'Cause dis yah one, do what yuh want. She stir up trouble. Calling di sister fi fight fi her. When Kayla run come fi fight fi her, she run gone. Yuh nuh know what di other people have. Nuh know if a gun, knife, ray ray. She start di trouble, calling di defense. All man and woman come here fi mi, mi haffi fight. physically fight. Man, yuh come here and fight. Yuh fight sake a she. Yeah, di man come fi di goat and di Mi mark X and mi done wid yuh. Di goat and di cow. And dat, mi know seh dat she did a seh inna di long time. Go long, go mek yuh own life. Yuh a big woman now. Nobody go prison fi her. I go in deh, I run charge of everything. Yeah, man. Anything nah run smooth. And if it nah go nowhere, mi might put out di three a unu. Hey, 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 memba your place, but put out three. No, because memba 18 months dis cow carry, yuh know. Sake a yuh, yuh know. Yeah, but mi get put out sake a yuh, yuh know. So memba who yuh a talk to, remember yuh maths. Yuh maths don't go past two inna dis when it come to put out, yuh hear? Alright, alright, alright. Remember, remember. Go and talk to him, 'cause mi done talk to him. Yeah, man, mi too. And my head too hot, mi can't deal with the foolishness. Renee, a so mi like when yuh beat gyal. Yuh fi always beat dem. So when dem come fi fight, yuh ready. Yuh understand mi? Wait, how much yuh influence mi fi beat girl? Mi nah influence yuh fi beat nobody, but yuh haffi understand seh all di while mi a go deh deh wid yuh when time dem a gang yuh. Dem a likkle pickney, yuh know. And mi older dan dat. Mi a big woman, so mi nuh really waan put mi hand pon nobody pickney. Mommy, mi So yuh haffi learn how fi defend yuhself when mi nuh deh around. So yuh nuh haffi a run come call mi all di while. Defend yuhself a road. Yeah, mommy, but what if a two a dem? Memba seh mi one can't manage di two a dem, yuh know. Dat a true, but something deh weh yuh call it now, defend yuhself. One day, yuh can just, yuh understand weh mi a try fi seh to yuh? Yes, ma'am. One day mi know yuh a go can manage di two a dem, but Yeah. just do weh yuh haffi do. And nuh mek nobody beat yuh. 'Cause mi can't bother wid every minute dem a fight yuh, yuh a run come a tell mi. Fi mi beat people pickney and mi a big woman. Mi nuh like it. So, anytime dem a lick yuh, yuh just defend yuhself. Alright. Yeah, beat dem, nuh mek dem beat yuh up. 'Cause mi nah mek no gyal beat mi. Good, good. Alright, now up on di road. Alright. Girl, wah mek yuh sit right yah so? Daddy, man, Daddy seh get up from mi. Yuh nuh feel like yuh want him fi come up wid one idea and get rid a him? Come poison him. No, idiot gyal. If yuh poison him, him nuh go dead. I get rid a dat. No, how wi go survive? Yuh see mommy deh work? Poison she too. How wi survive? Wi thief fi life. No, mi nuh think poison a go work. I can't just have broke one foot. Or wi can plan up somebody fi beat Daddy. And wah dis foolishness mi hear unu a talk? Beat who? Beat who? Beat who? Get somebody fi beat who? Yuh father? Yeah, man, dat wi need fi get rid a Daddy. Dat every Daddy, Daddy waan inna everything. Wah really wrong wid unu? Yuh did hear mi a talk? Yes. Yuh know how long mi stand up round deh a listen from yuh come out a di bathroom. Yes, mi hear everything, so nuh bother style. But I really hate yuh father so much. And mi too. Yeah? I hate mi and yuh father so. Everything wi try fi do fi unu. Everything, everything wi doing is fi unu, yuh know. You're not doing anything for me. Yeah, but can't teach me. Are you pay put roof over your head? I can't put roof on my head. I, you know, how? I go out there and thief, just like how I thief. Every time I thief, you always have something to say. Yuh seh yuh be a yard this week. Just vanish. Lord God, unu really hate wi fi true. Wah wi do now? Wah wi do? Mi waan go out go thief. Mi waan can go out and go thief. Mi waan can go out and pickpocket. Mi waan can go out and thief, though. Mi waan go out and con people. Thief a thief, mi a thief. A con mi a con. Thief mi a thief. Wow. Just lie down inna A two devil a hell pickney wi get. No, no devil a hell pickney, a devil a hell sister and brother. So which one a di man? Raatid. Mi tell yuh dat fi true, man. Daddy just, mi daddy pack up back, send back daddy. I never think I would have And yuh a next one too, mommy. Who tell yuh fi call him come down here? Who give yuh permission? Permission, mi need permission inna my house as the adult, as a parent. And the landlord house. If yuh gwaan too bad and cyaan pay next month, him put wi out. You put it, you put the rent in your name and pay it then, since yuh a big woman. In fact, mi nuh even nuh long talk wid nobody now. Excuse mi, weh mi a go. Go long, go long, go long. So mi cyaan stop unu. Go long, go long, go long, go long. Yes, go long. Unu think unu clever. Go long. Hardiest pickney was feel. No, a nuh hardiest pickney feel. Hardiest pickney bat rock stone. Dem think dem clever. Dem think dem clever. Watch mi and dem. Watch mi and dem. Dem think seh, dem think seh dem birth mi. Mi tired a mommy and daddy, man. A space inna dem. Oh, this is number. Hello. Good evening. Good evening. Unu a deal? Wi nah deal wid nothing. Yuh seh when yuh can come gi mi now? No, wi nuh have no money fi can come gi yuh. Come tell us seh. Wi should talk, 'cause yuh want talk. I just want to take the time out of my lovely evening and apologize for what we do to you. 'Cause it's not right. You know we think about it and it's not right. But now wi have real goat can sell yuh. Mi nuh want no goat. No, yuh a go come wid wi. No, sir. Mi nuh trust. Yuh know, no, yuh cyaan, yuh tell seh yuh cyaan come. Wi have goat a sell fi true, wi just, true wi did want one likkle money di day wi tell yuh lie. But yuh ask mi fi yuh money next time, man. But yuh wouldn't give us so much money. Mi nah give yuh a bills each. But no, that couldn't help wi. But yuh seh yuh deh look fi goat, so yuh want goat. No, mi get two goat already still, man. My sister, apology accepted. Mi apologize. Mi nuh want no goat. Mi nuh want no goat from nobody. I mean, yuh nuh want no goat, wi carry go. So yuh know seh yuh a farmer. Mi a farmer, yeah, but mi get two goat and I So yuh nuh want no cow? No. That's must fi sell. A rabbit. No. Yuh nuh want no land fi buy either. Land? Mi nuh go a jail, yuh know. Yuh nuh go a jail. Hello. Oh, yuh head look so now, mama. Lef mi head alone, and that mi come bout. Unu still a mek trouble round. Yuh think seh mi nuh hear bout unu? A bare trouble deh deh walk and a give. Oh, him talk it to unu. Don't put yuh hand pon mi, lady. Mi nuh look like yuh likkle nah-beard pickney. Don't put yuh hand pon mi. Mi head a size, and mi nuh come Mi glad mi head a size. Mi nuh know weh yuh stop at di bus stop yah fah. But I only gwaan 'cause di bus nuh deh right deh, so mi a go your way. Mi just a realize something. Mi just a realize something. Yuh see weh yuh head do? It shape like one man up in lane. Mi nuh business yuh want seh. Mek it and shape like a Elvis. When yuh head shape like, mi tell yuh seh like one giraffe. So not to me, and yuh look like one donkey. So wi a go argue wid yuh. Wid wah, mommy? Yes, mi glad yuh come. Mi glad mi see yuh. Mi see two a dem right deh so wid one man. Di two a dem a keep one man. And yuh talk bout my daughter, mommy, fi lock her up. Weh yuh seh? Weh yuh seh, woman? Shut up yuh mouth. Shut up yuh mouth. Can't look at two likkle pickney dem. Shut up yuh mouth. Shut up yuh mouth. Yuh mouth put in a problem. Yuh put in a problem, go, woman. That likkle pickney dem deh. Woman. Don't look at me. No, juke dem out. Juke dem out, mama, juke dem out. Mi tell yuh, tell yuh, yuh know. Gwaan yah, wi a kind a bus nuh deh right deh, so wi a go man bush. Gwaan, mama. Come here, no, man, I tell man, I say. Dem corrupt. Dem a my pickney, but dem corrupt. Mama, no, yuh so lie. Dem want kill mi then. Dem want kill mi then. No, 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 wi cyaan talk fi dem, sir, but nuh follow dem. Dem nuh no goat fi sell. Yuh know yuh lie. Dem nuh no goat, dem nuh no cow, dem nuh no pig, dem nuh no sheep, dem nuh no nothing fi sell. Listen to mi. Wi mother nuh know wi business, 'cause she love chat. Yuh see like how she deh chat now. Wi have weh wi have. Mi pay for everything fi your business. Mi and your father pay for everything fi your business. So how mi nuh know weh mi a pay? The only thing yuh pay a di rent. Hi. A wah dat yuh a wear? A wah dat yuh a wear? And naked as the day yuh born, yuh a walk street then. Yuh turn mad woman and a walk street naked as the day yuh born. Mi mother, mi know seh a clothes yuh a wear. Mi know seh a shoes yuh a wear. So yuh know why yuh hair braid. But mi only go out there, wi alone, mi alone now. Mi nuh pay fi nothing. Hear wah? Mi nuh come yah fi shame myself, yuh know. Yuh might want fi shame yourself and yuh nuh care. But my mother raise mi. Mi know mi raise yuh, but mi nuh know weh yuh talk wid di boy boxing though. Yuh nuh have no manners. Lady, don't tell mi what to do. Lady, don't tell mi what to do wid mi pickney. Go up a di yard. Go up a di yard. No. No, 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 no. Go long up a di yard. Wid a helmet hairstyle. Nuh business dem want a donkey bread. Lady, don't interfere wid mi pickney dem. Mi know seh dem give problem, and mi know seh dem a problem. I can only apologize. Let mi deal wid dem. Mi and dem father. Dem nah grow dem good. If dem grow dem good, dat di one deh look like a donkey who do tan so. Like, why seh she waan come disrespect mi? Yuh fi mek she have manners. She don't have nothing bout her. Alright, alright, hush. Mi know, mi know, mi know. But when mi see, watch mi animal, mi see. Dem a get deal with. Go along, go along. Sorry, mi apologize to dem. Sorry. Alright. Sorry. Yeah. Wait till mi get dem likkle goat home. Mi and dem backside. Bye. So what this? So yuh nuh know seh yuh nuh fi walk pon road by yuhself. So wait, a mi yuh come bout? No, mi nuh come bout yuh, mama. Mi see yuh, so mi deh tell yuh seh yuh nuh fi walk pon road by yuhself. So what yuh gonna do about it? Alright, too. What? She cyaan gwaan like she bad. So mi nuh bad? No. Bad. Yuh only bad when yuh see yuh mama, but yuh nuh bad now. So mi nuh bad now. Mi nuh deh get chat. Mama, that's flare up like this, flare up when I'm there. Eh? No, yuh answer we. I know something to do. Yeah. So now, too, she maaga like. Yuh maaga like. Come on, yuh to say what this man. What this go? Yuh try nuh mek mi catch yuh back pon di road by yuhself. Mi catch yuh, that's a girl. Mi seh, mi get mad and start nyam out yuh yard. And learn fi wash yuh hand. Dirty girl, yuh wait until mi go tell di mother. Weh yuh been, mi brother? How are yuh? Which part di army lady weh deh deh so, Rasta lady? Mi waan yuh after. Yeah. Weh yuh after mi waan for? Because in two letter dem threaten mi. Hold on. Yo, hold on. Weh yuh just a while ago? In two letter dem threaten mi. Up di road a while. My pickney dem threaten yuh. A yuh pickney dem? Threaten yuh fi what? Seh dem a go beat mi up di next time dem see mi, 'cause mi and dem did fight one, one time. So yuh fight off mi pickney dem? Who, mi? So yuh fight off mi pickney dem, girl? A yuh pickney dem fight off mi? So yuh fight off mi pickney dem? Mi? Look here. Yuh see, what dem do? Dem threaten mi. Threaten yuh? Yes, and dem gonna stab mi up and di war nuh done yet. Mi nuh hurt dem, hurt dem, mama. Mi innocent and eat good. And yuh come disturb mi. Then I go want yuh pickney dem. Who? You. Mi? No, mi. Mi put nobody pon road. Mi put. What we a do yah? See? No come here. Especially di one deh. No. Yuh check that? I don't even know her. Yuh don't know her? Where she That one here. Oh, she? Yeah. Out of all di people, dem a di smallest one. Yeah. Weh yuh check that, seh? No remember. Oh, look, come, come complain. Yeah. She and her mother come down here one time, come waan beat mi, mi haffi back wi mother. She nuh tell her that. Oh, so she wait, tell her, she tell her seh one time. And she did tell mommy like. And she nuh tell her seh when mi deh up here wid dem, she seh mi go follow, she go defend her. And mi drop, and back, and she and her mother beat mi. So she nuh tell her that. Seh when your man and mother beat mi up down di road, down deh so. And mi haffi go call mi mother. And yuh haffi call, and dem beat yuh down di road. Yeah. Over what? Over money. Money. Yes, over thiefing money. My money isn't thiefing money. It's lost and found. All right. If yuh see thousand pon di ground, yuh take it by di party. Huh? If yuh see thousand pon di ground, yuh lef it or yuh take it up? Mi a lef it and take up it same time. Why yuh cyaan beg so? And yuh want yuh dog. Anything nyam. Yuh know what? Yuh know what? Mi a go mi now. Go lick a bed, no, mi, no, mi have something fi yuh. $1,000 dem take from yuh. Yeah. I'm gonna get 3 grand. $3,000. I don't know, she just for that. I must use the put her cutlass. No, where she? Mi Ross! And where she? Ross, yeah. She slap out of the cutlass. Yes, no, daddy. Him nah give nobody no money. We love you. You defend us. Mi nuh love you, huh? You nuh defend mi. We love you, so you defend we. Mark di X. If unu lef back out of di yard again, it's not only di machete unu going get. Why? Daddy, I see that. Look, girl. Little man. No, I don't even tea. Oh, come on. Avi. I don't even mean. Boy, yeah, mek ma. Disappear. How are this? Later. A wah coulda cost mi? Mi never step out. No, no, mi hungry. What the two devil a complain bout now? Huh? What the two devil dem a complain bout now? Bout hungry. Dem a big woman. Yuh nuh fi feed dem. Nyam in front a dem. Yes, nyam in front a dem and nuh gi dem none. 'Cause dem tell mi today seh dem a big woman. Mi treat dem like big woman. Mi tired a dem. If yuh don't send dem go a cop, I will send dem go a cop. A dat yuh fi do. Yuh have my permission. Easy get. Yuh have my permission. Do dat. Do dat. But a mi a eat the chicken and the rice and beans, it seem like yuh put pork oil pon it. Oh, then, hey. Nuh nyam it then. Give it back to me. Nuh nyam it. Since my cooking nuh good enough fi yuh, nuh nyam it. Mi tired a everybody. Mi tired a fi dem crap. Mi tired a fi yuh crap. Mi tired a outa street crap. Mi tired fi fight fi people. Mi tired a everything. So if yuh nuh like it, give it back. Give it back. Like how two good decent piece a chicken pon it, give it back now. No, because yuh nah gi mi. Because every day dem complain seh mi a cook tin mackerel and chicken back. I order chicken. Since yuh a complain, yuh nah gi mi back. Oh, so yuh nuh so bad then. Yuh nuh so bad. But anyway. Oh, yuh know. I ain't going to take a Daddy, why yuh done the whole a food out there, man? Yuh buy none, likkle girl? Listen mi. Yuh put no money inna pot, likkle girl? Mi hungry now. Mi mek sure mi share some fi Bruno and myself and wash up at the pot. So I, yuh look, yuh get dat. Cook the mackerel. Mi nuh want no mackerel. Yuh know what? Mi go cook the mackerel. Yuh go mek yuh own money, yuh go find yuh own food. But what yuh mean seh yuh only cook fi yuh and Bruno and wash down pot? What? Surely a joke, yeah. If yuh better yuh tek dem mackerel and go back a country dem, 'cause dem is not even mackerel. Sardine, Mark, and dem. Dem two a unu done like sardine. Sardine. No, no, dat one a name. Sardine, yuh done said. No, LIGO deh pon it. Listen to mi now, Daddy. Yuh deh come gi mi mama deh food deh, 'cause mi hungry. Hungry? Dem a in deh a plot fi kill yuh. Dem in deh a plot fi get man, set man fi kill yuh. Gi mi di plate. Alright, go kill dem. Yes, yuh rude. Mommy. Yeah? Please tell mi seh a gone, Daddy gone. Yuh woulda love dat, though. Unu woulda love dat. Daddy gone? Well, tell mi seh a gone, it looks so. Mi nuh know. It looks so. Can't wake up. Thank you, God. Thank you, Almighty Father God up above. Thank you so much. I saw yuh glad fi see your father gone. Yes, mi a look all a di everywhere fi see where dem hide. Well, I saw yuh fi look, 'cause yuh never know when him can come back. I mean, yuh know if him gone for sure. But him get up vex this morning and walk out. So a gone, him gone. Yuh nuh know, mi nuh know. But dat nuh mean seh unu fi carry on back wid unu foolishness, yuh know. No, Mommy, wi change, Mommy. Nuh know bout shit myself. Like mi pray fi unu di other day and look what happen. No, Mommy. Don't pray again, 'cause anytime yuh pray, mi feel like seh something tell mi fi thief. Anytime yuh a pray, a just thief mi waan thief. Stop pray. Stop pray. Mi nah waste no prayer pon yuh. Yuh nah waste no prayer pon mi? Mm-mm. Mi done. Oh my. Mi done. But as mi a seh still, Mommy, up on di road, mi waan go. Nuh bodda start no trouble pon di road. Mi head cyaan tek it. Mi nuh waan no fight. Mi nuh waan hear no con. Mi nuh waan hear no thief. Keep it out there, yuh hear? Nuh bodda bring di trouble back a di yard. While ago when yuh a talk, mi feel like seh a preach yuh a preach. When yuh a talk, just seh something, no. Yuh start talk, nuh waan no this, nuh waan no dat, nuh waan no this. Alright, alright, alright. Go road, go road. Mi cyaan stop unu. Yuh know what happen? Is that you do not believe in us. You don't believe in me that I can change. I can change. Well, the proof is in the pudding, my girl. The proof is in the pudding. Which pudding? Mi have so much faith in the two a unu, so much time. Nearly lose mi life fi the two a unu, so much time. So, the proof is in the pudding. Mommy, a true yuh nuh understand seh wi young, wi a go mek mistakes. Nobody nuh perfect. Mi enjoy mi childhood. But as mi seh though, mi know if she change, but mi know bout mi. Mi a go pon di road. Alright. And go wid unu. Father God, as mi deh just right now, I'm not praying, 'cause mi pray. No, nuh bodda pray, 'cause mi nuh have nothing fi yuh fi tek. Daddy don't come back, no, Father God. Nuh bodda pray dem deh prayer. Go pon di road, go pon di road, go pon di road. Yuh shoulda glad seh yuh have a father. Yuh know much people don't have no father and woulda give anything to have a father in dem life. Mommy, mi nuh want no father, yuh know. Especially dat deh one deh, 'cause dat one deh don't have no manners. All him want do is Want it, can't get it, get it, get it, nuh want it. A be a push him push mi, yuh know. And that's why mi grow up and become a thief, mi realize. Because my father is a thief, he used to thief when he young. And when mi likkle, all him do is push mi down. Every time him push mi down. If yuh never give him cause, he wouldn't push yuh. No, every time him push mi drop and lick mi head and lose couple a mi senses, mi nuh have no more. Go find dem. Go on. Mi nah go find dem. Go find dem. Mi a go find di road later. All right, God go with yuh. Yuh must a change 'cause yuh quiet. All right, God go with unu and do. No cause no trouble, do. Mi have faith in unu. Why? Mi tired so. Oh. Wah gwaan? How yuh name? Mister Jawbone dem call mi though. So just stop ask mi mi name. Wah happen? Mi a beg yuh money. Mi nuh have no money. What? Mi nuh have no money fi gi yuh. So if yuh nuh have no money, yuh nuh work? Mi nuh work. Just nuh have no money fi give. So di girl run a di same thing. Which girl? Two likkle sister run inna di place yah. Oh! Shanice and Kayla. Dem same one. Yuh never see it, yuh know dem a No, mi and dem a nuh same thing. I don't like di girl dem. Yes, differently still. See all dem a come yah too. Speaking of the devil demself. Weh yuh chat wid seh girl? Wah chat yah? Him man ask mi if mi know unu, and mi seh yes. Di likkle two down di road and yes, mi seh di two likkle, him man seh yuh a thief mi. Mi know unu a thief cow, unu a thief all kind a something. Weh yuh a walk a tell people seh wi a thief? Mi? Wi a thief from yuh? Wah yuh mean? Wi thief from yuh, wi give it back and wi apologize. Everything. And yuh tek company when a gwaan like seh yuh waan come scandal off mi name. Wah scandal? See wah scandal off yuh name deh, mama? Yuh come pon di road a come chat chat fi mi bout mi a thief. Yeah, wah? But yuh a thief fi true. Who a thief? Yuh. Mi ever thief yuh mother man yet? Mi nuh know. Eh? Mi start already. Bright or out of order. Mi a thief something fi yuh, come talk bout mi a thief. And yuh next one too. Thief like. Wah happen? Who a thief? Yuh. Wah, wah, wah? Mi push yuh fi yuh, nuh gyal. And mi push her back fi yuh. With mi, no. Shanice, come over yah so. Come over yah so. So if yuh push mi, yuh push her back, and yuh friend control her. A Rottweiler. Talk up around. Why yuh nuh put yuh sister pon a leash? But a thief from mi fi true, yuh shoulda do dat. Wi apologize and wi give it back to yuh. Everybody nuh haffi know. Yeah, mi, everybody haffi know dirty deeds. Yuh right, tell dem. Question. How mi name involved? Because anytime yuh sister deh fight, yuh always run lef her. Why? Yuh waan fight, yuh know, and mi don't run lef her. Come now. Mi push her, yuh know. Mi just waan push her. More yuh push mi. Box fi box her. Mi a push yuh. Oh. Gyal, yuh push, yuh push mi. Alright. Come, gyal. Hey, gyal, yuh shoulda run. Yuh shoulda run. Yuh shoulda turn up. Mi seh, gyal, yuh nuh bad, yuh know. Di gyal dem down bad. But mi must come get one next day. Rough bad. Run. Run. Come, mek a U-turn, mama. Come here. Come, come, come here. One of those. One of, come here. Daddy. One of those here. Daddy, wi nuh out a yah, Daddy. What yuh call this? A dream, a dream. Dream. A dream, a dream. Yeah, lock yuh eye. Lock mi eye now. Yes. If I ever lock my eye fi unu, unu blank out. Remember mi tell her dat. Lock it now. One a those at di yard. A dream, a dream. Oh, unu tek up unu self. Mommy seh wi come look fi yuh. Your mother seh dem come look fi mi. Fi buy chicken. Fi buy chicken. Fi look bout. Your mother seh dem come look fi mi. Yeah. Why yuh seh your mother like mi? Yeah, 'cause mi haffi mek unu look like seh unu turn mi inna idiot. Mommy or anyone a unu send unu come look fi mi. So mi nuh have a phone weh she can call mi. Eh? But every time she nuh have no credit. Every time wi lef out a yah, dem have a problem. Because unu a gyal pickney. Unu a gyal pickney. Mi nah mek no extra pickney come inna my house. So mi haffi protect unu. Yuh nuh haffi come inna house, yuh can call di father. Okay. Yuh come like yuh have plans, yuh come like yuh deh grind. Mama, mek mi ask yuh a question. Yuh ever hear bout 10 floor yet? No. Mad people? A glad yuh know. Ah, no, no, mi a go deh. A who? 'Cause when mi lick out unu backside, unu a go mad. Every day yuh waan get up and batter, batter abuse people. Mi tired a it. Mi jump off a one big bridge. I don't think you want, you coulda want jump off of the tallest tower over America, you can do it. Daddy, lock yuh eye. Lock mi eye, yuh know. Mi ask unu a question. Unu ask unu mother if unu can come pon the road? No, we just tell her seh we a go pon the road. And she mek unu come pon the road? So yuh blind, yuh nuh see we? So, yeah, nah work. Unu mother go unu the okay fi come pon the road? We tell her. Mi tell Mommy seh, Mommy, a go pon the road. Mommy seh, Mommy nuh seh nothing. Mi walk out. Yuh come. Come here. Daddy! Come here. Yuh see this? And this? That can go straight down on the mama. And mi a go really find out if a really yuh mama mek yuh come up pon the road. Let go, let go mi hand, 'cause the nose yah, it too big. So mi might shave it down. Come. Ah! Somebody my hand, yuh squeeze mi hand. Come on. Daddy, Daddy, yuh squeeze mi hand. Yes, Daddy. Weh yuh do? I tell her shut up. I see mi see dem pon the road yah. Mi nuh know weh dem a come from. We have a thief now up here. Come, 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 come on. No, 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 tell mi that. Let mi ask yuh a question. Yuh did tell dem two yah seh dem can come out a yard? Come out a weh? Mi tell dem seh come out of the house and go sit down outside. So yuh see yuh mother. Mi nuh send dem nowhere. Daddy, she seh unu gwaan, unu father gone, so unu free fi go anywhere unu waan go. That she tell we. Popeye, mi nah argue with dem, yuh know, yuh know mi and yuh know dem. Mi tell dem fi go outside. But mi nuh see yuh one liar. Mi a feel seh yuh a senile. True yuh a get old, it a get to yuh head. Hello, man, mi pinch off yuh ears. Shut yuh mouth. No, I remember last year. Mi nuh date nobody weh senile. Don't do that. Thank you. She old now. Remember yuh did a date her from she young. She sick in her head. But she just tell we seh, Daddy, she wake up now. Daddy gone, girls, unu can go wherever unu want. I saw yuh blatantly a lie. A look inna mi eye and a tell lie pon mi likkle girl. Mi ask yuh one question. And then a run and a hide. What? This, mi nuh cut yuh. This morning dem come in to mi, yuh know. I've changed, Mommy, I've changed, and a tek mi like idiot, yuh know. Mi tell dem fi go outside and breeze. Dem all ask mi if yuh gone. And yes, Daddy gone. Thank God, Daddy gone. Yuh think mi a cover fi unu? I nah go nowhere, yuh know. A yah mi live, a yah mi a work. One a unu have to go. One a unu or both a unu. One a unu or both a unu. A rent wi deh pay, dem nuh can send mi rent a month time. But see ya. Miss Biggie Man. Feather up, come here. Move dragon nose. Feather up, come here. Come here. Come here, feather up. Weh yuh just seh a while ago? Mi did a seh yuh can mek she go and mek one new girl come. So yuh rather different woman than yuh mother inna yuh house? So yuh can get fi go weh yuh waan go, go look fi man. Daddy, mi just a realize something. I will broke up the chain inna yuh head, yuh hear, likkle gyal? Daddy, mi just a realize something. Fi stop beat mi now, 'cause mi don't think mi yuh daughter. Mi think mi a jacket. No, yuh nuh jacket, yuh the whole full suit. Coat and tie and everything. Yuh nuh haffi favor mi, yuh favor yuh mother. No, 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 put it pon mi. Dem disown mi. Yuh can divorce yuh parents. Mi divorce mi pickney dem. No, yuh know mi box with dem yah. No put dem pon mi, bro. Yuh nuh follow from mi when yuh hold up pon mi nose and come down yah. Him shoulda broke it. Anyway, mi buy something fi unu. No want nothing. No bother waste, no, yuh waste money pon dem. No. When dem a set man fi kill yuh. No, baby, that, yuh broke dem. And that with yuh now, yuh know. Anybody that talk, come out of big people argument. No. Weh yuh buy fi mi, Daddy? Mi buy some nice clothes fi dem. Yuh see with mi now, no, when mi deh a country. Mi nuh want it. Eh? Clothes mi nuh want. Hold on, mi a come now. I hope something dem deh fi mi too, 'cause mi a deal with yuh pickney dem. Daddy, I nuh want that. Wicked, mommy. No, no, tell mi seh, yuh, especially yuh, yuh want different mother. Mi and yuh a nuh nothing. Buy. From now, see mi ex deh. Mi and yuh a nuh nothing, likkle girl. Mi buy things so mi live inna a country fi everybody, so. Alright. So mi haffi, I really a go on yah so. Mi haffi mek sure seh my girls dem, dem a get big. And mi nuh want no man buy unu no clothes pon the road, so it's a one off fi yuh. I haffi joke this. I haffi joke this. Look pon this, Daddy. Look pon this and look pon mi. Come. Eh? Put yuh foot dem over the side. Yes, man, it might help yuh keep it close. Put yuh foot over the side deh, mi seh, girl. No, man, a the right thing to do. What yuh talk about? Mi a show yuh seh two a wi can hold inna it. Wah wi fi do wid dis? Tek, wi nuh tek yuh and gi yuh woman. Put it over yuh mouth, so yuh mouth big. Mi nuh want dem a big something yah. How wi a do? Mi too smart fi all a dis. And dem yah fi unu. Dem yah fi wear. Mi don't want it. Keep di man dem at bay. Mi don't want it. Mi don't want it. Yuh want lock and key fi dat deh now. And dis a fi yuh. Yeah, yeah, mi can tek it back, gi mi man. Kuya. Gi mi dis. Tek it, use man. Go on in. Yes, lick her. Lick her, dat mi a tell yuh, ungrateful wretch. Right. Go gi man. Eh, dis a fi yuh. What, di bag? No. Wah yuh mean no? A she wi a get something out a di bag. Oh, gi dem one, one, two thing and mi tek di rest a di bag, man. Cause mi a deal wid dem. Dis a fi, no. Dat can't. Dat a mine. Dis a fi yuh. Dis a fi yuh. Dis a fi yuh. What mi a do wid dat, Daddy? Two a mi can't hold inna dis. Yeah, man, yuh go grow inna it. No, dis, listen now. Dis a go mek everybody see yuh pon road as a lady. Mi find, see if mi find di top weh match it. Yeah, man, a wi do, Daddy. Gi mi tell yuh want treat people bad. Dis a fi yuh, baby. Dis. A be a ugly sitting inna yuh bag. Just see di man dem nuh look pon yuh. Yuh really mean seh di man dem nuh look pon mi? Right. Hey, what mean deh? Yuh nuh belong to mi, nuh call mi no mommy. Call mi Shaz. Yuh know yuh mother. Yuh know seh mi feel like mi want wet up it too, I Dis a fi yuh, but now when time mi a inna bed, mi a go tek off. Dis a when I go a road, yuh wear dem yah one. Yuh know seh mi nuh wear big, big baggy like a dat. Dat yuh fi gi dem. Mek dem put black panty pon dat. Weh breakfast deh? Unu deh talk bout clothes, a hungry mi hungry, cause mi a go up so go check my likkle man, and yuh jaw mi done. Mi did a go to mi man fi money and yuh a big woman. But my nice things dem, man. Hold on. And nice things mi want. Give di ugly things dem to dem, cause dem nuh no manners. Yuh know seh mi always treat yuh right. And him seh it yuh father. Bad bless a go tek yuh. Bless yuh don't tek mi fi a parent like a woman. I mean, I don't every time I beat mi and I share the no, no, talk about it, but she have man. Memba yuh have man too, but your man a 48 years old. Mi nuh know man, Daddy. Di only man mi have, Daddy, is Father God. Father God is not 42. 40, T. Daddy, age is just a number. Di man older than yuh, Daddy. Let mi ask yuh a question. Age is just a number, right? And every day unu a complain bout di tin food dem weh in deh, right? Why couldn't yuh not just seh di tin food dem come like di meat? Daddy. And yuh need fi understand seh we young, so we a go mek mistake. No. Young nuh mean seh unu a go mek mistake. Young mean seh unu fi wise up unuself. Unu waan have belly. When unu ketch belly, di man dem gone lef unu. And mi and unu mother deh. No, Daddy. If mi ketch belly and di man gone lef mi, mi gone lef di belly too. Mi nah tan wid it. Right. We all born wid belly. So if we fi ketch it, we a go ketch it. Di bag over. Yuh born wid money too. Go find something inna di, find something in there. Yuh lucky seh mi nuh use mi foot and kick yuh out. Go find something in there, big woman. Yuh a big woman now. Nuh bother come to mi and yuh father, but mi need oil, mi need dis. And nuh bother spoil dem neither. Go pon which road? Di road I just come off, another road. If yuh think yuh a big woman, go and through di gate. Mm-hmm. Dat mi want hear. If yuh think yuh a... But see ya. Mek she go. Mi can go too, Daddy. And nuh come back neither. Mi a go too. Mi feel like seh mi can go. Mi a do something wrong all di day a mi life. Gi mi a yai dem. Cause mi feel like mi a sit up on di... Yuh need some kind of cleansing. Yeah. Yuh waan go pon di road now? Yuh waan go pon di road now? Yuh waan go pon di road now? No, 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 dear. Hey, yuh waan go pon di road? No, no. Yuh waan go pon di road? Yuh a brute, yo. Gwaan. Gwaan. Oh, God. Gwaan in before mi kick yuh inside. Gwaan. Yuh nuh even have enough sense to get out of outside. Gwaan then. And mi use di police beat yuh. Gwaan in. Gwaan. Ungrateful. No, go nowhere. Mi can't see. Gwaan in. Mi son a real, real father. Gwaan in. It's when I done, no, no, no. All pepper mi a pepper on di eye, that's when mi can't see fi go a road. Go on. Pepper dem mouth too. Unu try nuh nyam pon mi, mi a tell unu. Go on in. Mi can't see, Daddy. Go on in. Oh. In. Yuh wait till a whole a one deh. A road mi a go fi him. Yuh wait. A go show him something today. Mi wouldn't even go fi him. Mi done wid dem. Mi done. Worthless. Weh yuh seh yuh a do inna di kitchen deh now, likkle girl? Mommy. Mommy. Daddy deh yah? Yuh must be senile. Daddy deh yah, Mommy? Mi a mommy now. Daddy deh yah? Daddy deh yah? Daddy deh yah? Seh yuh run weh? Mi go pon di road. Yuh never hear mi seh Daddy deh yah? Him gone. Oh, him a idiot, man. Him a idiot till him deh yah. In front a him a dog, Mister Dog, behind him a dog, eh? But let me, yuh too rank fi mi. Mommy, mi sick and tired of Daddy. I want to go on the road and do road. Mi waan go pon di road and do road. Mi a hot gyal, mi young. Yuh young and reckless. It's not reckless. And lie. It's not lie. So? Mommy, when I tell lie, I get pay. Mi pay yuh? No. So why yuh a tell lie to mi? When mi thief di money dem and tell lie, mi get pay 'cause mi have di money fi miself, and then again di people dem a come yah. So, mi sick and tired of it. How yuh get pay? We nuh get nothing. We nuh get nothing. Yuh come to we, "Mommy, mi nuh want mackerel. Mi nuh want chicken back. A chicken leg mi want. A chicken breast mi want." And mi and yuh father fi provide. And then when yuh must have money pon yuh now. 'Cause when yuh have money, yuh chest high. We a dog, we a work now. So mi ask yuh one question. Mi a cow and him a goat. So mi ask yuh one question now. Who tell yuh seh when mi go pon di road and a thief, mi a thief fi mi and unu? Who tell yuh dat? Who tell yuh dat? So who tell yuh seh yuh can bend corner? Mommy, mommy, daddy deh. Yuh trespassing right now, yuh know, likkle girl. A yah mi live. No, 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 no. And yuh see, mi nah coming like Shanice. Yuh see when mi deh get rid of daddy. Rent money. Yuh see when Juvie come fi him rent money? A yuh mi a send out front then. A yuh a di big one. I don't care. Mi is a senile one, so mi nuh need fi pay no rent. But mommy, yuh too lie. No, mi no, mi see. Mommy, I know mi see weh mi get di liarness from. Now mi see it. Because yuh too lie. This man wi tell seh wi a go pon, yuh go tell him bout yuh seh wi out a door fi come sit down. Now yuh know how yuh see how yuh lie? Yuh nuh like it. Yuh see how yuh lie? Yuh nuh like it. Yuh nuh fi tell lie. Ah, yuh nuh like it. Lef lie to mi. Yuh nuh like it, eh? Yuh come a tell lie, yah wah? Di kid a try kid di kid, a likkle girl. Di pig yuh raise or thief. Mi raise di mother and di granny done dead. Yuh think seh yuh can lie? A different page now. Mi a nuh mommy no more. Different. Mommy, yuh know what? Mommy, yuh don't want mi to, yuh know. Show yuh how it feel, baby love. It nuh nice, innit? Nobody tell lie pon yuh. Mi a tell lie pon yuh? Eh? Mi nah tell a lie pon yuh. Ah, we have short memory and yuh seh mi senile. What a way yuh memory short, eh? When mi tell lie pon yuh, mommy? Yeah, mi have too much pon yuh, likkle girl. And di tables turn, di tables turn. All mi waan know seh, yuh see, daddy? Now di better know seh a war between mi and him inna dis, him better nuh sleep. 'Cause mi and him a battle it inna dis, 'cause a mi a run a yard yah, mi, my ex. 'Cause mi waan know seh who mi run a yard yah. Mi run a yard yah. Game longer than yuh. So, see my ex yah. Mi run di yard, daddy don't run no yard. Circle too. Nuh forget di noughts and crosses. It name noughts and crosses. Yuh feel a joke? Yuh think daddy a bad man? Yuh think daddy a bad man? Him ask mi seh. And him mek, and yuh mek mi and him another. Mi nuh business. Hear daddy. Hear daddy. If yuh feel to seh yuh bad, go through di gate. And mi go through deh. And yuh peep yuh head round di corner. Mommy, mommy, daddy deh yah. Mommy, yuh just, mi just can't stand yuh. No, no, no. Go along then. Mi nuh business, mi a go in, mi a show yuh, mi nuh business. Bye. And mi seh food cook too. Bye. But unu, and then yuh know, every day unu get up, yuh know, unu a pray. Unu a preach. Yeah, every time yuh preach and pray, a di more mi thief. Stop pray, man, 'cause yuh nuh pray right. Every time yuh pray. Yuh a preach. Damien, mi shoulda name yuh. Mi young. Mi young and mi waan go out. Damien, mi shoulda kill Party, mi waan go, mi waan can drink white rum. Mi waan go all bout. Mi come one time mi done inna house. Drink a party too. Salam. How wi a go do dat? Mommy nah go mek wi go pon di road. 'Cause right now, mi a tell yuh di truth. Mi drain. Mi tired fi di argument wid her right now. Alright, mi show yuh what wi do. What wi go do? Lock off di camera. But what I do is, Mama? Lock off di, lock off, Mama. And then seh what, wi a go lane go ketch water? Yes, and mi waan bathe. So how long yuh a plan fi go for? Mi a go a road fi long. Mi cover it up so she nuh see it. She think she a. So weh di bucket deh weh wi a carry go find? Weh bucket? Mama, mi nah carry nothing go a pipe. Mi a tell her seh mi a go come round her back fi something, fi go a pipe and go. Mi nah come round fi nothing. Mi tell her seh mi a go a pipe. Who tell seh mi So a lie wi a tell? Oh, like yuh deaf, man. Come on. Tell di two a dem seh. No, what Daddy nuh must did it. Bother wid him right now. Mommy, yuh know seh mi waan go bathe. And water nuh deh a pipe. No water nah come. Dem lock up water again. Yuh see dem, di people wicked and bad and nuh like see black people have anything. And mi have a bucket a washing fi do, yuh know. Alright, go ketch some water fi mi. Go a pipe. No, wi nah ketch water fi yuh, wi a ketch water fi wiself. Oh yeah, mi forget seh a big people. Go ketch water then. Yeah, alright, later. Mek yuh man ketch water fi yuh. Oh God. Yeah, mi home, yuh know. Alright. Kayla, Shanice. Dem nuh deh yah. Dem nuh deh. Mi nuh understand yuh. Dem wicked people lock off water di day again. So dem waan bathe. So dem, mi seh dem gone a pipe. So dem gone ketch water. No, hold on, mi nuh understand. Di people dem cut off di pipe yah? Again. Hold on. Something nuh right. Give mi a second. Just a second. Alright. Do yuh thing. Hello. Yuh know seh a di lock off, dem lock off round deh. A lie yuh a tell. And put piece a cloth over it. A lie yuh a tell. Yuh see, I tell yuh. This morning, dem tell mi, "Wi change, wi change, wi change." Dem cannot change, dem a troublemaker. Mi never trust dem. And thief too. It run inna dem blood, but a nuh mi, 'cause mi never thief. Are you? Well, one time. Mi used to go church when mi meet you. I was a good girl, and a you corrupt mi and breed mi. And tell mi seh yuh a go stand by mi. So a nuh mi dem get it from, and a nuh my family dem get it from, so nuh bother go deh. A just one time dat. One time, a likkle one time, tell seh thief outta di house. Yeah. Dat a di likkle one time. Dat a nuh really one big thief. And no time fi mi. So weh di thief outta di two? Weh dem get it from? So change di subject and nuh bother put di blame pon mi. Yuh hear, 'cause mi tired a everybody now. Yuh know weh mi a go do right now? Mi a tell yuh di truth. Yuh see when I buck dem up, mi think fi bruk di two a dem foot. Yes, a dat yuh fi do. Mi see yuh carry dem round here di other day. Yes, a dat yuh fi do. Dem seh nuh cruel to dumb animal, but dem a nuh dumb animal. Dem a talking animal. Mi a go bruk it foot. And di hand, because dem a talk. I'll bruk di tongue too, 'cause dat a mek di trouble. But yuh shouldn't mek dem come out here. Yuh shoulda mek dem wait pon mi. Wah mi fi do, lock dem up? Yuh never tell mi what time yuh a come. So, okay. So, so mi fi lock dem up di whole time? Yuh now come and see weh mi haffi deal wid 24/7. Mi nah go through it wid dem. Mi is a one father. Alright. Yeah, man, deal wid it. Deal wid it. Ah, di big one yuh fi pick up. A two yuh fi pick up. One. Anyone a dem yuh see a all a come in, don't blame mi. No, and anything yuh bring back, mi finish. Blame yuhself. Anything yuh bring back, mi done. Remember mi tell yuh. Hello. Good morning. Good morning. Sorry bout di other day, but di two likkle pickney dem. Mi did feel a way. Mi know. Just approach mi so. Yeah. Mi know, but mi sorry bout dat. So wah yuh problem now? Mi come here fi tell yuh seh yuh look nice. Mi? Yeah, yuh look very nice. Mi look nice? So wah mi deh yah so a talk? A something yuh a beg. Nah beg nothing. Yuh look nice. All yuh colour. Just. So mi black? Yeah, mi like black man. I love black man. Yuh look nice. Yuh seh can gwaan. I don't know what can gwaan now. How a gwaan yah so? Mama, di last time mi check, a man look woman. Yeah, and yuh a look man. A see yuh desperate? A look what type of man I look to. Listen to mi now. You're very desperate. Listen to mi, yuh too likkle bit a nuff. Now likkle pickney, yuh must go and come now likkle pickney and talk what kind of big woman. Stop follow she. A mi a bigger one. Yeah, yeah, follow she. Don't. No, a mi a follow she. Shut up yuh mouth. No, it come like yuh waan lick mi inna mi mouth. I'm not full of argument though, man. Gwaan. Yo. Tap tap pon mi foot and mi kick yuh. Just imagine what day yuh done deh so. Eh, say. Wait, boy, yuh want man. Shut up yuh mouth. I know yuh giraffe. Look yuh. Just like giraffe. Helmet head. Don't worry about me and my giraffe body. Fix my helmet head. Yuh see mi a walk and look man? Yuh see mi a walk and look man? Yuh see mi a walk and look man? Yuh see mi a look man? Mi see yuh a look di man yah. Dat man yah yuh a look, boy, yuh a look man. Look pretty, boy, yuh a look man. Mi nah go argue wid yuh. Mi nah argue wid yuh. Mi tired fi tell fool mother seh she need fi sit down pon and mi coulda go and a argue, yuh can't argue wid mi. Yuh know what yuh need fi do wid your own. Yuh know what yuh need fi do wid your own. Tear up inna ants-nest. And listen this now. She need, she listen this now. 'Cause a long time mi deh so a try talk. My sister might look like a giraffe, but no, she nuh haffi walk and look no man, 'cause man look her. Yuh and your, I wanna fix yuh helmet head. Mi will hold it, hold it, hold it. Daddy, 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 beat dem. Daddy, beat dem. Di woman think dat wi tired. Beat him. And she chop wi daddy. Daddy, she chop wi daddy. Daddy, she out, daddy, she chop wi hard. My daughter. If this a one yah. She chop wi hard, daddy. This a one a dem mi daughter friend. Who chuck yuh? She. Chuck her back. Chuck her back. Daddy! Give mi yuh phone and chuck her back. Chuck her back. Yuh don't chuck my pickney. Yuh see seh she a beat wi. And what mi a feed yuh for? What mi chuck her? What mi a feed yuh for? No, 'cause mi give her mi slippers. Yuh mi waan hold. Long time. Daddy, she lick mi, daddy. Daddy! Go. Go down. Go down. Yuh go down. Go down. No, man, don't ramp wid mi like dat. Yuh see yuh? Daddy, a nuh mi. When mi warn yuh bout di Daddy, a nuh dem. Daddy, a one a green come and talk up, talk to mi father, man. A yuh pickney too? No, mi nuh know she. Oh. She look like she born inna di 80s. Yeah, man, a she come and talk up, talk to mi father. But weh she deh pon right now? Mi a go warn yuh one more time. As a man to man, please, mi a beg yuh. So when yuh see my daughter dem come now yah so, weh deh, trash dem ass. No, mi nuh beat likkle pickney, father. No, mi a give yuh di opportunity. Because if yuh nuh beat dem. When mi beat dem now, yuh come back and come try analyze mi. No. 'Cause if yuh nuh beat dem and mi come yah come see yuh, mi woulda analyze yuh. Because mi woulda seh yuh have sex wid dem. Yuh mad. That's why mi seh beat dem, send dem. Yuh can't assume when yuh sitting there, daddy. Any likkle gyal pickney come near yuh and talk to yuh like dem waan look yuh, yuh can beat dem. Oh, dat different, but mi nah beat dem, mi run dem. No, when yuh run dem, dem nuh waan go move. Yuh mad, man. Yuh beat dem. No, man, haffi embarrass dem, daddy, sometime. Alright, yuh embarrass dem then. Yeah, but mi nah beat nobody pickney. 'Cause, mi a tell yuh di truth, yuh know. Mi come back yah one more time, come see dem turn up yah so, yuh know. It nah go pretty, yuh know. Mi know seh it nah go pretty. Because mi a go seh, oh, him and dem deh. Yuh can't seh dat though. What else? 'Cause if yuh, alright, if yuh see mi stand up yah so a hold my own and dem pull up and ask, a coulda time dem ask fi yuh come see dem a ask fi time. Yeah, mi a go watch yuh see how long dem turn up yah. Yuh watch how long yuh waan stay, but yuh haffi approach yuh pickney, mek yuh approach mi. But as mi a warn yuh, put yuhself inna problem now, daddy. No, listen, when yuh see di likkle pickney dem a tap unu, run dem or beat dem. Mi nuh beat people. Don't hold no argument wid dem pon road. Father, alright. Yuh understand? Pick up yuhself, right. Even dash water pon him. No, sir. Mi. Mi nuh have a, but yuh see when I go down deh. Yuh fix dem business fi dem. I go and put di two a dem pon dem knee. Yuh might nuh see dem, dem might come back yah without no head this time. 'Cause I go and limb off di head dem. Man, know yuh swing dat. Yuh see all di one tall one deh wid di jagger nose? Oh. Yeah, I go and mek it turn right now, so nose. What yuh seh name? Yuh a try tie up my mouth, yuh know. It's a charge, yuh know, charge weh phone. What happen? Eh, eh. Mommy. Oh, yuh dirty so. Di two likkle pickney dem gyal and beat mi. Mommy. Yuh can mek two likkle pickney gang yah beat yuh. Memba seh a mi one. Big greyback woman like yuh. A mi one. Mi can beat two somebody one time. One, mi hold one and di other one have mi. Di next one have yuh. Yes, a ground. Good girl dem, Marga. A so dem did hold mi other day pon di road by miself. Why? But dem never beat mi. Dem never beat yuh? Mm-hmm. Right, so, right, this nuh done yah so, yuh know. Mi bwoy nuh done yah so. 'Cause mi nuh done. I see I get beat up. Nuh worry yuhself. Relax. Nuh worry yuhself. Nuh worry yuhself. Mi a deal wid it. Haffi deal wid it. And when dem get beat up, yuh see. Yes. Mm-hmm. What can your mother want bout? Listen to mi. Mi want weh di mother, di father, and di two pickney. Yuh see him mother look. Yuh nuh like him mother? Eh, him mother come home mi. But nuh worry yuhself, mi daughter. So, mommy, yuh nah go tek off di dirty clothes deh? No, man, mi a go bathe. Mi a go bathe. So go and look at mi own. Eh, eh, yuh hungry? So weh yuh did deh a do? Pon phone, mi did deh. A do what? Watch TikTok. Miss. Yes. Mi a go get out a di kitchen deh. Mm. And look bout something fi yuh eat. Mi a go bathe. Mommy. Mi want curry chicken now. Dat nuh have nothing fi do mi. Yuh must learn fi cook. Mommy, yuh can cook. No, mi nuh inna no cooking vibes right now. Mi inna warring vibes right now. Yuh nuh want war, girl. Mi mek dem beat up already. Mi a go back fi revenge. Yuh a tell mi bout beat up already. Today a fi dem, later a fi mi, or tomorrow a fi mi. Nuh come owe mi. Go inna di kitchen go look bout something fi eat, 'cause mi not going in there. Mommy, yuh nah go bathe? A dat mi a go do. Okay. Go inna di kitchen, a go inna di bathroom. Mommy. Mommy. Pick up phone, mommy. Pick up phone, mommy. Seh yuh tired, mommy. Wow, wow. Remember, we tell yuh seh we did want water fi go bathe. But no water never deh, di pipe, so we did end up No water nuh deh out di pipe, 'cause unu lock off di water. Who tell yuh dat? Your father. Who tell yuh dat? Your father. Pick up phone, mommy. Fi who? How we pay yuh? Pay with who? What? Pay yuh rent. What happen? What happen? Dem a come fi beat Daddy come catch up di road and beat we. Oh, your daddy yuh run from? Yes. Oh, and yuh want mi fi catch up fi yuh from your father? Yuh mad. Remember seh mi a heifer. One time. Remember seh mi a heifer. And unu divorce mi. Yuh think seh something? So yuh can do So what your father go beat unu for? 'Cause him did catch we a talk to him. Hey! Yuh get mi a fight. Yuh nuh know bout no man. A fight who? Dirty gyal. Which gyal? Fight di girl yuh talk. Hey, hey, judgment. Miss Big Woman. Nobody run behind mi. Mi nuh inna this. Miss Big Woman. Miss Big Woman. Miss Big Woman. Miss Big Woman. Come out from behind me. You're the big woman. Woman. Because look like mi nuh know pickney. You're a big woman. Mi nuh know how old yuh be. How old yuh be? No member. Big old 17-year-old no member. Mek mi ask yuh a question. Have I ever not go to breakfast no morning? Yes. Di time mi did cook and mi find dem, mi tell seh mi never want it 'cause it taste like sand grain. Then no breakfast then? No, because yuh never give mi weh mi want. Have I ever not given you no lunch? Yes, no. A mi send yuh a road? No, but I'm Who send yuh a road, Daddy? Bring mi inna this. Yuh know di who send yuh a road? Have I never provide any dinner fi none a unu? Yes. No, when yuh a chat, no food nah provide 'cause yuh don't a talk. Dem yuh pick di fool fool, yuh see, Papa. All when dem in trouble, dem nuh know how fi hold dem mouth. Have I ever never come here and nuh bring back clothes fi unu? Eh? Mm-hmm. Wah? Open yuh mouth, mek mi hear weh yuh a seh. Dem nuh no sense, yuh know. Wah mi seh? Mommy seh, wah wi mouth? Dem nuh no sense. Mi seh, open up yuh mouth. Mi ever come here and nuh carry clothes from country come gi unu? Mi mek sure mi buy dem. Something yuh can come, big long drawers. Yuh know wah mi something deh? Yuh know much people that mind get dem drawers deh? She fi go out a road, print out. Body cleaner fi do wah? Dat big woman? Dem deh fi body cleaner. Daddy, and di government seh mi reach di age of consent. You and the government is backside. Mi reach age of consent. When yuh breed, alright. When yuh breed, yuh hear? Mek sure yuh go down a government office and tell dem seh yuh reach age of consent and yuh breed, dem fi mind yuh. Yuh can put di pickney pon part. Big now. Yuh know much part a di pickney? Daddy. Yes. $2,300 every other month. And dat yuh a hold? No, but wi go thief yuh money when Mommy a pray, wi just tek it out. And Daddy, and then mi realize something. Yuh cyaan lick mi again. Why mi cyaan lick yuh again? Mi a big 17 year and mi a tek big wood, 'cause mi big. Why, oi? Mi big. Hey. Okay. Mi big now, mi a big woman. Divorce, wi so mek yuh turn big woman. Mi a big woman. I see where yuh get the attitude from. Hey. Yuh follow yuh mother footstep. Nobody bring mi inna dis. When she used to jump through window. All right. No problem. Big. No problem. Go tek big wood. The government seh when mi reach. Tek big wood. Weh yuh a dig hole? 16, yeah. Weh yuh a dig hole for? Where deh? Where deh? When yuh a dig, dig too. Yuh fi come tek big wood now, tek big lick. Listen now. Listen to mi. Sandwich. When yuh a dig, dig too. Yeah, two. Two. My father nuh put yuh over mi. Eh. A bury mi a bury yuh, yuh know. 'Cause mi nah raise no big woman, yuh know. But Daddy, wi nah go stay likkle forever. And the attitude and the mouth. Man, mi give yuh the shovel instead a use the shovel tek up the dirt when time yuh a dig hole. Yuh would stay likkle forever. What yuh seh? Hey. Yuh sure yuh seh in life everything grow? Yeah, man, everything grow fi true. Everything grow. Unu a big woman? No, she. Yuh never seh mi a no big woman. All right. Yuh see, as from today, since a big woman. As from today, yuh help pay light bill, water bill. But wi nah pay light bill, Daddy, a thief wi a thief light. Everything. Oh, yuh cyaan chat so. Oh, yuh cyaan chat so. Yuh a idiot? Yuh a idiot? Eh? Eh? Mother fool, so mi get likkle a the fool. Good. Mi really a fool fi put up with yuh. Miss Big Woman, 17 year old weh a tek big old cucumber. So yuh feel seh, through yuh a tek big old cucumber, mi nuh. Yes, yes, and that she deserve. And that she deserve. Pull the other one too. Pull the other one too. And beat the other one. Beat the other one. Lick the other one. Well, heifer. Daddy, mi a seh cow. Heifer, cow. Mi tired a unu. Mi tired a unu. Mi tired a all a unu. Yes, man. Go heifer and cow. Heifer and cow. Put it down, go eat. Lick her. Lick her, but yuh tek good. Yuh tek good. Move, move, baby. Babes, move, babes. Yeah, man. Babes, move. Tek it. Tek it. Yuh tek big wood. Yes. Listen, dem fit deh. A big wood dem want. A big wood dem fi get. Girl. Look, see ya. A go push da one big old pepper sauce down inna yuh bumbo hole. Yuh wait. And that yuh fi do. Dem pass it, but nuh bother come with it with mi. And yuh dem tek it from. Yuh better pray yuh last prayer because mi a bury three a unu inna dis place yah. Which three? One stress, two stress, three stress. No, seh yuh dig one fi yuh, dig one fi yuhself. A fi yuh fault. If yuh was more around, eh? Yuh come in and yuh breeze in and yuh breeze out. What yuh expect? Mi haffi breeze in and breeze out 'cause mi a work. But yuh nuh show dem no care. Yuh nuh show dem no love. Me? And this is the outcome of it. When dem show dem love, dem nuh show other man love. Yuh don't show dem love, yuh show dem big fist. Mi get dem ready. Dem a look out a di window. Daddy a come, Daddy a come, no Daddy. And mi haffi wipe dem tears inna public. And mi haffi fight with dem. When yuh out a street, a try and a pray and a fun fun. And a saka saka. And mi one. So a mi mek dem tan so? A yuh mek dem tan so, yes. When mi did younger and yuh did younger, a mi jump through di window, nuh yuh jump through di window. Jump through di window have nothing fi do with it. Eh? What that have fi do with it? A mi raise dem. When yuh had fun going hoo, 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 a mi a raise dem. When dem a go wah, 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 mi hungry, a mi. Everything a mi. When yuh out deh have fun, a mi. Mi done. Mi done. Mi tek 2% of di blame. Yuh deserve it. Mi done with all that. 2% of di blame. That man change one of di message. Yuh wait.